Assalamualaikum. Di sini aku mau bikin obat batuk herbal dari Korea yang namanya Baisu. Yang kali kalau anak-anak udah batuk. Bismillah ya nak, semoga cocok obatnya. Di sini kita cuma perlu 2 bahan, yaitu jahe sama selanjutnya akhirnya dipotong dulu. Habis itu yang di tengahnya kita congkel ya, biar bijinya keluar. Setelah itu masukin deh jahe itu di tengahnya. Selanjutnya tinggal dikukus 20-30 menit sampai tirnya lembek.